Alangkah agamnyo, tegal lagi R3 aku tu bakal datang ke warung ikak. Aku nak mudik langsung bawa mobil baru itu. Nak ku telpon dulu ikak ku, Yung aku di dusun same Kopek. Halo, Pek, Yung. Au. Ini cikik, ini cikik, ini cikik, ini cikik, nyampak. Oi, kamu kak ngape berebutan ikak, oi? Babi, pokoknyo aku nak beli borong ini galo, cak Bibi dapat hadiah mobil. Aku R3 itu, bukannyo dapat dari Ciki itu tuh, bukan mobil baseng-baseng, itu tuh mobil oncak. Aku kak dapat itu tuh bejualan ciki dari SD. Dari SD, mangkonyo buah duku makan di Ampera. Cakep. Ke pasar beli roti srikaya. Kalau wong rumah pengen bahagia, beli R3 kebanggaan keluarga. Mangke, kamu jagelah warung ikak biar kamu dapat duit. Aku nak mudik. Lemak weh kamu ikak weh, was. Embek lah posisi dah.